La strage di lu pane. Mamà, la guerra finìu, li fascisti si nni jeru. Lu papà p'onorari lu Statu dintra nun turnau cchiù, dispersu e bruricatu nta qualchi postu dunni nuddu di nuatri ci pò purtari un ciuri e lassàricci na lacrima. Ora nun è cchiù vietatu parrari o nèsciri di dintra la sira. Tutti dìcinu ca li cosi 'n Palermu stannu pi canciari, ma lu pitittu e la dispirazioni eni ancora ccà, dintra la nostra casa, dintra l'occhi di la povera genti, e nun ni voli lassari. Stamatina fora fa friddu e chiovi a celu apertu. Tanti cristiani stannu ennu cu lu cori chinu di spiranza a circari aiutu nna lu prefettu. Macari iddu nni pò aiutari. Tantu 'n funnu addumannamu pani, pasta e travagghiari. Mamà, grazi ca vinisti cu mia, chiossai semu e megghiu eni. E anchi si haiu 17 anni, nzèmmula cu l'àutri vogghiu scioperari. Ma a quantu pari nuddu nni voli ascoltari. Semu armati sulu di pinseri e dumanni di fari. Mamà, statti dallatu a mia, li surdati vìu arrivari. Iddi però sunnu armati, ma nun pensu ca nn'avìssiru a tuccari. Nuatri 'n funnu nun facemu nenti di mali. Mamà, dammi la manu e circamu di scappari. Chiddi su foddi, accuminciaru a sparari. Quantu sangu, quantu cristiani 'n terra! Nun è giustu, nuatri vulìamu sulu un pezzu di pani pi manciari. E no a stragi, a stragi di lu pani. Mamà, mamà, vatinni e nun mi tirari, lassami 'n terra. Nun lu viri ca nun mi pozzu mòviri? Nun haiu cchiù a forza di parrari. Nun chiànciri pi mia. Ora, ora nun sugnu cchiù sulu. U papà, u papà è ccà e mi teni la manu. Mamà.